Ni kpe tab ni maa, a ni yiɣisi maa, yuli maa niŋgbuna ka yuli n niŋgbuna. Di bi piiri man shɛli, a ti kahi ka n zuɣu. Paɣa ni a ku tooi niŋ shɛli. N bɔrila ni bɔri ninvuɣ so ka ti ma dundɔŋ maa ni maa. Hal a yi kpi yili maa ni, a kpila halazi, a zabila a ba zuɣu ka kpi. Man tuli pam. Ayoi! Ban tuli ni dabisi gbana. Man paɣiya naan gbubi ma gbibiri shɛli maa. Daadam kam di bi zaɣisi ka o ma nya mani n-niŋ katari ka niŋ saha ka m ma ti nya paɣibu puuni paɣa ŋɔ. Dabdi biɛŋ zaɣigiri ʒiɛli. To a mi bi siɣi ma a di a maŋ zuɣu alaafee. A bi siɣi ma ŋuna ka n ʒimi n-nya a. Mari tu ni n dɔɣi bia ka o siɣi ma. Di chɛ a ŋme a nu yɛlli. Chɛ a nina ayi maa ka di tum tuma ti zaa ŋɔ ni. Kai! Kpakali bɔri kom, to amaa pa ni ku tuli. Ka pa Dagbaŋ ni saɣim zuɣu. Nyin bibilifu ŋɔ maa, yaɣiri yina m-mali binshɛɣu a ni mali. A ŋma ʒiri. Ninkara bi baŋdi nimbiɛɣu. Paɣa ŋun na ʒini zaŋ o nyiri chaŋ bo ti lahi, o tɛhi ni o dila tima saɣima, ashee yɛla din na be tooni. Faba faba. Ka yiri ku dɔɣi gba. Baŋ biɛbu man naa baala. Saliguma ju. Pɔsili waayo kum pɔrisi biɛɣu. Bia a yi ti lan da ni chɛ ka a baŋ ni yuun yi paai a bela duu ka m be sambani ni, man pun yɛl a li. Naa baala wumiya. Shɛb ni duu dɔɣu, shɛb ni jɛŋkuno, shɛb ni zambaŋa, shɛb mi ni nammooŋa.